Yawg kawm lawm, ob niag hais tias ob niag yuav ntes wb ua vauv no saib koj yuav hais li cas lauj. Tsam no tsev los kuj nyob deb thiab, tsheb los kuj to plab tag li thiab. Ub, peb tuaj caij tsheb tuaj kam yog 1 xuab moos diam, yog wb mus ko taw no ntshe yuav yog ib tav su pob. Mov los ntshe tsis muaj noj tshaib plab thiab. Yog ob niag ntes ua vauv no seb koj yuav yeem li cas, koj yuav yeem mus ko taw mus tsev los seb koj yuav yeem nyob. Tawm, yog tias Maiv Kaus thiab Maiv Nyiaj ob tug yuav txhom wb ua vauv no, thov es txhob txhom kuv, kuv nyuam qhuav muaj ob zaug 15 xwb, kuv tseem tsis tau xav yuav poj niam thiab. Kuv niam kuv txiv ob tug hais tias kuv nyuam qhuav muaj ob zaug 15 xwb ces tsam tsis tau paub khwv noj khwv haus, tsis paub nrhiav nyiaj nrhiav txiaj ces lwm hnub kom kuv muaj ob zaug 20 tso no. Yog tias ob tug yuav txhom wb ua vauv no ces Maiv Nyiaj, yog koj txhom ces koj txhom tawb, koj txhom tawb es tawb nyob qhov twg ces kuv mam li nyob qhov ntawd. Nyob li ntawm Maiv Kaus ces lwm hnub kuv muaj ob zaug 20 es kuv mam tuaj yuav Maiv Kaus. Yog tias Maiv Nyiaj txhom kuv ua vauv lawm na, kuv tsis yuav koj tus koj caum kuv li lawm, kuv muaj muaj kuv hauj lwm li lawm, kuv tsis tas yuav kom koj caum kuv li lawm. Thov los mas, thov cia kuv caum koj thiab kuv thiaj tau mov noj thiab kuv mam li pab koj ua ib nrab hauj lwm rau koj mas, yog koj hauj lwm no ntau na. Yuav lam tau a, luag tej yuav poj niam tshiab, luag tej yuav lam pub hauj lwm rau koj ua. Tsuas yog koj, koj hais pub koj tej hauj lwm rau lawv ua xwb os. Txawm li cas los tshuav nej pub mov rau kuv noj txog thaum uas kho tau lub tsheb no xwb ces kuv zoo siab lawm. Kawm, twb ob zaug 15 lawm, hwj txwv twb dub tas li ko lawm, tseem tsis yuav poj niam thiab los? Tseem yuav tos kom ob zaug 20 hwj txwv dawb tso mas yuav poj niam los? Thaum ntawd ces muab pub los peb tsis yuav li os. Ntshe mob koj heev lawm pob, yuav tsum ib yam kuv pob, nyuam qhuav 14 xwb na, hwj txwv twb tsis tau tuaj li, kuv twb tsis tau ntshai na, koj es twb ob zaug 15 hwj txwv twb dub tag ntxhib tag li koj es haj tseem ntshai thiab. Ub, koj mas tsis tau kam li lauj, zoo li koj es tuaj tham hluas nkauj ua dab tsi, puas tas es nim khav cuaj li ntawd ne. Kuv ntsia koj lub ntsej muag twb puas tag li lawm, ntxim koj ntshai heev ces cia kuv ib leeg yuav ob tug ob leeg los kuj tau, yog tias koj tsis kam yuav. Ua, yuav lam na, kuv yuav ho, kuv tseem tos kom kuv muaj ob zaug 20 tso es yuav poj niam es thiaj yug tau me nyuam hlwb qoo, yug tau me nyuam ntseg ho. Koj ces maj yuav poj niam cuag, hnub nyoog nyuam qhuav 14 xwb koj tsis ntshai tsam lwm hnub koj cov niag me nyuam tsis txawj hais lus. Ua, yuav lam yog li koj hais na, peb tej no neeg ntse na, yug tau me nyuam me nyuam yuav tsum ntse li peb thiab a. Yuav lam zoo li koj hais os. Ntuj, cas wb nyuam qhuav hais li ntawd xwb es tus vam los cas yuav vam luaj li, tus ntshai los cas yuav ntshai luaj li os. Muab pub peb yuav los xyov peb puas yuav thiab. Yog mas Maiv Kaus yom, wb nyuam qhuav tso dag li ntawd xwb ho cas nkawd nim hais cuag li os. Xiam thaj lawm ne. Xiam thaj lawm ces mus tsev lawm pob. Mus lawm, koj tsis mus kuv mus lawm. Tsheb to plab los mus li, mus txog nrad mam li mus kho xwb lauj. Tsam no xiam thaj lawm ces koj tsis mus kuv mus lawm. Txhob maj mus, haus neb cov npias kom tas tso mam li mus na. Txawm tias haus npias tas mus tsis tau lawm los pw ntawm no tag kis mam li mus xwb mas. Wb yeej tsis lam yuav muab neb txhom ua vauv li os. Ok, ua li ko ntag, qhov kuv nyiam na. Tawm, lug, kav tsij lug npias tsuag tsuag, hmo no yuav tau nrog hluas nkauj pw ntag lauj. Yuav tsum tsa 100 nawb.